오, 고기가 많았어? 나. 짜훈. 야, 왔어. 스로왔네. 어머, 왜? 무서워. 비디오가 왔어? 얼마 뛰죠? 고양이? 겟, 간. 굴드마우 워터 코이쇼 그만. 오, 간. 안녕 없었어요? 야, 빨리 그래. 쓰레기 다 와도 그래. 나 있는 말. 쓰레기 다 와. 가시 볼래? 나 오늘 일하면 서울엔 봐. 그나 됐다. 예. 이게 좀 많았어. 카란틴 이게 토이. 쟤 가나 계속 이렇게 물면서 내가. 카란틴은 이스텔릭 되고 있어. 신나리래 됐고. 생각은 잡았을 간에게. 에머게. 나온 거야, 뭐, 뭐야, 새끼. 나온 거야. 세긴 아잣. 내가 이제 갖고 해. 얘 봤어, 어떤 나온 거야? 얘 뭐야, 거의 말. 예, 난 거야. 아빠는 멤버 카메라다 문 얘기 하고 간 거 그냥 그거인지. 그건가? 예, 잘 Салем залып, сегін ең кейген сияқты қоясындар. Екен қойындар, сұтасып. Бол, кеттік. Дальше, арғарай. Құстың алына барып, үстіне отырып, айкөн-жайкөн шам. Баташ қолдың. Ган жигтер. Тойдан естелік қой бір. Өбірлі чүбірлі бой жүре берсін дейді ба? Да. Ган ведаш. Мына чон жігіттер бір сөйлеп қалмайды. Микрофон ұстап сөйлесеңіз. Ган жігіттер. Асыл бір тілек білдіріп жерсің. Не ғой? Еліміз қаракүндегі күндердегідей бұндай болмас. 2020 жыл бәріміз үйленіп, басымыз екеу бола берсін. Кинги жол кереш карантин болмасын. Осында той болсын. Ол күнде той болсын. Бәрің үйленіп кетіңдер. Карантин болсын. Ол келеші енді жай. Бәрің үйленіп кетпен. Кеткен болсын. Қына қой оны. Бұтап та кесін де. Е, бидіше. Сертификат шығына өшіріп.